Manipuri wari pambi sanena tabiriba pumnamakpu taram nokchari ngasisu mayamgidamakta Tenalairamgi lausing wari miyamda kudol tamjananabagidamag sem sajare wari masasigi mamingna kaina tokpa okpa hunade Tenaliramgi loinabi laida ngaujabini nongmagi samji samlang napada lairang ama hek thechin chinsindriba makhai keba yaudri khanjabini lairang mayam laktagi su mahakna ator gulab laibuna thoidok hendokna thawaina pamjai ningthau Krishna Devarai gi laikolda ator gulab akhanana makhal suna thaduna satli laikol ase yamna cheksinna khajili amasung maikai kaya marumdagi sanglakpa yanaba thong phatli amasung yamna cheksinna ngaknanaba mi thammi laikol asidagi Tenaliramgi nupina mahakki masanupa angangda insinduna marak-marakta ador kulab hekhallaga silli ningthau Krishna Devarai gi darbarda lairiba darbari ayambana Tenalirambu khawgak naina nungside masina maram oiraga yengsilli makoina kari karamba matamda Tenalirambu maithiba pisige khandunata matam laiba khibikta mikupna humsingna asengba tanja ngaidunata upsen senaribani makoina Tenaliramgi nupina silliba ator gulab ase ningthau Krishna Devarai gi laikoldagi masanupana hekpani haibasimasu chapchana khangba ngamlammi adumnadi oiraga chapchaba mitna sangsang uhanba ngamba praman piba tawdana ningthaugi mafamda pau pangtam tam sulurabasu Tenaligi lausingi mangda kalaktuna pangtam tamjaningba cinthiba taduna tokani haibagi kijabasu lai asigumba singase laibana makoina khangba laijaraga ningthaugi mafamda ator gulabgi maramda wa amata hawdokluba laite adumnadi oiraga makoina amuktang pharaga ningthaugi mangda puthokedi kanna khallibani amasung masigi damaktasu tanja lumduna lairibani asigumbagi tanja asida nongma Tenaliramgi masanupa mangakta khaw ama yalaga laikolgi sambal manakta leplibado amasung nagyetta kiru yenglaga mirak narak yenglamlaga lonna sambal karak ahobaduda hutchinduna sangkhibado darbari singna thadokliba mi singna uhawi pambai ama tawduna darbari singna kuina mangjaraklaba mangado mangphauna halli makoina ningthau Krishna Devarai gi mafamda mai paklaba mioi amagi wakhalda hairai iningthau ibungo nanai ekoina khuya khada punemjariye adungai nahal makhai laikoldagi asatpa ator gulab lai mayeng tarambagi maram nanai ekoina iningthaugi khuya khada hangatchaba ngamdana lakhibani mado khangnani ngasidi haujingmak lai masing watlambagi maram chap chana asengbado sana mangda utchaba ngamlagani sanbiduna haujik ase iningthau su aikhoiga loinana punna laikolgi thongjao asida lengbi si darbari singi thajabagi matung inna haujik makase Tenaligi masanupa laikol manungda lairi adugi su mathakta laikoldagi thokpham thong putingmaksu thongsangba singna sangduna ngaiduna lairi maram asina angang aduna lithoktuna chatkhiba ngamlaroi aduna namduna farani khalami aduna di Tenaliram su puduna satpana hena mai paklagani haina su khalli masigi damak Tenaliram su purakle laikolgi thongjau manak yaubaga darbari amana nokrem haigem nana hairai hayu Tenalibai nang hauji kari haining lebage tanja adumaktada Tenaliramna khanglami mahakki masanupa do laikon manungda lairi haibase aduna mahakna tapna haibasa aduna masanupagi nakong yaunanaba asumna hairaklammi karino aina haigadoribasibo nakoina ngangliba wa adubu ai warene natte aigi sanupa adubu marai khatpa thoktaba masin pandaba mi ama oina khanbiruraboire nate aigi sanupa su masin panbani mangna thokpa adum mahaijarakani karigino mayamna aigi sagidamak aduk yamna nungsa thibiribodubo aina khanbadadi makoigi mamado ador gulab ki marana hidak hek sembani
मदुगी ओइरमगनी खाली महाक गुलाब फाउबदी हेक्लमलोय मरा फुकपो ओइरमगनीना वहाई मयाम से तेनालीरामना खोल तपना हाइबा नत्ते यामना लापना लैबा मी फाउब ताननबा कन्ना nganglibani मसे तसेंगनमकिदी महाकना मचानुपा लैकोल मनुंगदा लै खंगबदगी मचानुपा ताननबा हाइदिबनी सोमदा तेनालीरामगी मचानुपासु मिथिंगना सिंगदबा अपंगबा ngang नत्ते करी हाइगनी कईनबु तोकपा पोकप्रा हाइनबा वा लैदी ngसाइना थोकफम थोकपा थोंग खुदिंगमक थत्तुना थमख्रे खंगनबा पोटनी मरुम अमदा थैजिलगा थुपचिनदुना लैरगा मयामना करी करी ngangnaribage mahaksu na thangatuna taribani tanja asimaktada mapana maram isa chadana khol hauna ngangliba wasingado mahak tananabani haibase mahakna khutakta khangba ngamlammi mahakna ahekpa gulab khara do mayada hukchinduna sathoklammi aduga amuk gulab ki mara khara khudakta khotlaga phui amasung mado khawda hapchillaga taping taping thongjau tamna tholai दरबारी अमना अंगांग थोलकपा उबदगी सियन खिनी मतागुम अंगांगी खुदांग ताप फारगा निंगथौगी मनाक्ता पुसिलाई अदुगा हाइरई इनिंगथौ अतोर गुलाब मसिंग वाटपगी मरम येंगबीगनी अंगांग असिगी खाव असिदा आया कदाइदगी गुलाब करी गुलाब नो तेनालीगी मसाना हंगलाई मसिगी खाव असिराव सिगी खाव असिदी मरा यावरीना आइगी इमागी हिदाकी ने सिदी तेनालीरामगी मचानुपाना खाव हांदोक्लगा येंगहल्ली दरबारी सिंगी चाउना निंगजबा वखल सेरान तुरान लैरंबा उरकपदगी स्वाई लावबा पोकनै इकाई मनखिबदगी ngak hangatpa ngamnade ningthausu दरबारी सिंगी मवा लौदुना तेनालीराम इकाईबा पीननबा होनरुबदो सोइखिबनी सेंगदोक्ले लोइनना मचानुपा अदुदा खुदोल पोट मयाम अमा पीरगा अदोर कुलाब मरा दो ममागी हिदाक सेमननबा ngairamlagani haiduna thadok piraklammi nongmasu lilsu hatpa saisu su tekhandaba thodok amakhak thokhirami ningthau krishna devarai gi darbarda saknaiba darbari ama oiriba gun sundarna tenaliram bu kanna yaningde tenaliramna karisu laitaba isam chamba kariguma wa ama nokna nganglakpa wahai khudingmak mahakki mapukningda henna khanjinduna matomta makhoidau bri bri thitchai mahakki wakhalda nongma natraga nongmadi soidana makki para amadi tambiduna laman khumningbagi wakhalda singduna tanja ngairi tenali bu singlibase mahakhakta natte haibadi rajguru su amani mase gun sundarna khangba ngamni makhoi ani ase yamna nungsina na tinai tinaribagi maram atai karigi sunate haibadi makhoi animakna tenaliram bu chap manana nungside ningthau krishna devarai na tenali gi thoidokpa laitaba pot amabu khudakta hekta laihanba ngambagi yamna thak kwangba mangam asibu yenglaga matam leiba khibikta darbar mayai da thagatpa asina gunna sundargi mathai prok prok chakpi haibado hek hek thoi aduga amaromda mahakna ningthau bu mangnanaba fattanaba khaktagi wa hairibani masigi wafam asisu tenalina fazana khangi gunna sundar amasung rajguru makhoi ani se hanana chirol taunaraga nongma makhoi ani punna ningthaugi manakta sanglaktuna tenali bu sathina sidoktuna pautammi iningthau bu magi tenali haiba mathong maram khangdaba nawa asina aikhoi ningthaugi tungda lokhatpa yadana sidokliba wa mayam ama ngangliba sidi nanai aikhoi tabada onthokna wajakre ningthau krishna devarai makhoi anigi paudam latam masida thoina thajabadi ngamlude adum oinamak saknairaba anina phajana marik chumna tamlaklaba kaubanina mahakna tenaliram bu kauduna makoina hairiba se chumra hangi nahakna ai asibu aigi tungda ngaihak leitana sidoki hairiba se tasengnamakki asumbra tenali apangba minate khajiktada loinamak hodrong hona ubu ngamba misakni mahakna hairei iningthaubu sumilali haiba madugi paukhumdi ngasigi ahing asida soidanamakki pijagani tawbutabu mado phangbina nabagi damakta iningthau nanai aikhoi ani punna lengmi nagani do
नुमिदांगदा तेनालीना निंगथौगी मफमदा पाउखुम पीननबगिदमक्ता निंगथौगा लोइनना राजगुरुगी युमगी मनिंगदा फाटलिबा थोंनाव मनाक्ता पुन्ना लोना लेपमिनई मखोइना इमुंग मनुंगदा राजगुरु अमसुंग गुणसुंदर वारी सानबगी मखोल ताबदो फंगलम्मी अखोइगी इनिंगथौसिसु तेनालीरामबु हाइफेट्टी थाजजबा ओइरे मागी तेनालीराम हाइबा मथोंग हुक्तबा असिनाबु वा अमतबु हाइरबदी लोइरे पुमसी हेक सिरे इनिंगथौसे अदो ngasiदी अखोइ अनीगी वासु अचुम्बा ओइना लौरे हाइबा इनिंगथौना गुणसुंदरना नोकना वा ngangbado निंगथौ अमसुंग तेनालीरामना मपानदा लोना ताई गुणसुंदरना निंगथौबु पन्नुना सिदोकपीबा असिदा राजगुरुना करिगुम्बा वाहै अमत मचिंदगी हाइहैदे तौहैदे हाइ वाफमसे मचिंदगी कांथोरखिदे निंगथौ कृष्णदेवराय इमुंग मनुंगदा कना ताररोय मतागुम वारी सानरिबम पुमनमक मयेक सेंगना तसेंगना ताबा फंगलम्मी मतंग असिदा तेनालीना हाइरई इनिंगथौ हौजिक्ति अदोमना ननाइदा थवाई कया नुंगाई फातना हंगबिखिबगी वाहंगी पाउखुम फंगबिरबा नत्रा चुम्मी अदुमनदी ओइरगा तेनाली अइगी पुंगनिंग असिदा राजगुरुबदी इकाई खुमननबगी मफम चाउना कल्ली मसे अइना सुम खनबदा महाकसे राजगुरुना कलक येंगथिबना मरम ओइरगा मागी वखल चोइबा ओइगनी अमसुंग मदुना लमजिंगलगा मी फत्ता असिगी चिन्ना थाकपा लांगदा थुदुना तिनबनी फरे मदो अइनिंगबा म ओइजरसनु मसिगी मचिन तुंबा गुणसुंदरगी मचिनगी लांगदा थुरिबा राजगुरुबु लौथोकपा हाइबसे नहाक्की तंगाई फद्रबा नथौदांगनी निंगथौना वाफमसे तेनालीदा थौदांग अमगुम सिनरई अमसुंग हाइरकपनी मसिगी नुमित खरनी कानरगा तेनालीना मिफम अमा सिल्लांगदुना महक्की मयुमदा निंगथौ यावगदबा मिफम अमा कौवी मिफम यावबा दरबारी पुंगनमक मतम चाना चाना यौरक्ले मतम चाना निंगथौसु फमफम लांगदे लेंगसिनबिख्रे लोइनना राजगुरु अमसुंग गुणसुंदरसु पुन्ना यौमिनरक्ले तेनालीना राजगुरु अमसुंग गुणसुंदरगी मफमदा थोइदोकपा इकाई खुमनबा उत्तुना थौगल तौजै तिल्लिबा मयामना अमगा ओनसिनदुना वारी वताई सानरी तालक असिदा तेनालीना पुक हौगलगा गुणसुंदरगी मनाक्ता संगसिलगा मना कोंगदा करी करीनो खरा ngangi mahakna wa ado sengphatana tabli ngangna राजगुरुदा महकना फलप किरुक तौदुना येंगी महकना ngangliba wa mayamase गुणसुंदरना करीमत करीनो हाइबा लौसिनबा ngamlamde करी मरमगी ममई मकोक समनबा नत्तबा वा ngakta ओइबना अदुदगी तेनालीरामना अमुक्सु खोल हौना लैरिबा मीसिंगबु ताननबा हाइरई खंगेदना हौजिक अइना अदोंगी मफमदा थमजगिबा वफम अदो कनागुम्बा अमत्तदा हाइदोकपीबा याबा नत्ते नाकोंग अनि सुहनबिरोइदो गुणसुंदर मतवसिदा तिंगक माइंगक नै होइबु हाइगदौरिबरा नत्रगा खंगदेबु हाइगदौरिबरा करीनो तेनालीरामना महक्की नाकोंग मयादा मुरुम nganglमलिबदो महक मफम मरांग अमत्त खंगदना तेनालीदा इक तौदुना येंगदुना लई तौरिबा कैदा लक्ता असे उरगा राजगुरुगी थमोई नुंगदा मिहुंदंग थिलई मसे अतई करिसु नत्ते हाइबदी तेनालीरामना गुणसुंदरगी नाकोंगदा करीनो खरा हाइबा मतम अदुदा तेनालीना मंगोंदा हाइबदी राजगुरुदा किरुक येंगलक्पा अदुदा चिंगनदुना राजगुरुना खल्लिबनी राजगुरुना थाजै सुंगसोई सोइदनमकी मागी मरमदा करिगुम्बा वा खरदी ngangnare राजगुरुना गुणसुंदरगी मफमदा तेनालीना करी हाइरम्मी हाइदुना हंगलाई करीसु हाइरम्बा लैतबना गुणसुंदरनसु करीसु हाइरमदे होय तौबगे बुद्धि करीनो महना मुरुम सोलमी करीनो हाइबसु खंगौदे अदुना ममई मकोकसु अमतसु समनदबा वानी हाइदुना असेंगबदो खुमजै असेंगबदो हाइरबा फाउबदा राजगुरुना गुणसुंदरबु वारौई लूना तीनरुबगी करीसु कानदे हाइना खलाई ओना तैनबा वखलदा मखोय अनि लौतुनदुना अइबु फागी सानबीरे हाइना राजगुरुना लौखी मसिगी नुमित असिदगी मखोयगी तिनबदो लापथोकनखी
मतम खरा तिनरंबा अदुदी वारी ओइना ओइहौरे हौजिक्ति राजगुरु अमसुंग गुणसुंदर अमुक हन्ना तिनब यादना लापथोकनख्रे निंगथौना तेनालीदा हायरई तसेंगनमक्की लूद लूसिल्लक्लब मतंग लाक्लबदी मदुगी वाखै ngambadi nahakki lamba leite ko tenali nahakna linsu hale saisu tekhandre asumna ningthauna harauraduna tenali da mana chauna pikhi